Tuni kan rel dingmi cu Marka a ngan 11 a hme 12 in 19 tiang. Kan hmuh ahcun rel hna usih. A thaizing Bethany khua in an ra kir pah ah khan Jesuh cu a rawl a ṭam. Lamhlat nawn khin a hna a ṭha ngaimi theipi kung pakhat a hei hmuh i a tlai a um hnga maw tiah a hei fuh. Sihmanhsehlaw a hei phak tikah cu caan cu theipi tlai tik a si lo caah a hnakpi lawng a rak si kha a va hmuh. Jesuh nih cun theipi kung cu na thei ahohmanh nih in ei ti hna hlah seh tiah a ti. Cucu a zultu hna nih khan an theih. Jerusalem kha a va phak tikah Jesuh cu biakinn ah khan a va kal i biakinn chung i chaw a dawrmi le chaw aa cawmi kha a ṭhawl dih hna. Tangka thlengtu pawl cabuai le laileng zuartu pawl ṭhutdan kha a leh dih hna i biakinn tuah kha thilri i chawhpinak ah hmang ti hlah u tiah a thlauh hna. Cun mi zapi kha a cawnpiak hna i Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu miphun vialte hna thlacamnak inn a si lai a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mifir khua ah nan ser cang tiah a ti hna. Tlangbawi upa hna le phungbia cawnpiaktu saya hna nih khan cucu an theih i cucaah amah thahnak dingah khan lam an kawl. Mi zapi cu an dihlak in a cawnpiaknak nih khan an lung a ton tuk hna caah tlangbawi le saya pawl nih khan amah cu an ṭih. Zanlei sang khuami deng ah khin Jesuh le a zultu hna cu khuapi chung khan an chuak.